Así es el sistema de neveras inteligentes en los Walgreens en Estados Unidos, donde podrás adquirir todo tipo de artículos refrigerados como pizzas, helados, carnes, cervezas, entre otros, donde a través de las pantallas puedes saber qué hay en el interior de las neveras y te muestra qué cantidad hay de cada artículo, sin necesidad de abrirlas. Estas neveras utilizan un sistema de sensores de movimiento y cámaras para mostrar lo que hay dentro de las puertas, así como información de productos, precios, ofertas y mucho más. Pero este sistema que Walgreens ha implementado va más allá de saber qué hay dentro de las neveras, ya que al equipar sus equipos con cámaras pueden tener un perfil de los compradores. Por ejemplo, si compras un yogur desnatado, saber género, edad y una serie de datos que al final dibujen un perfil del comprador. Déjame en tus comentarios si las has visto y qué opinas de esta nueva tecnología.